Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Puja Salsabila sebagai mahasiswi Untirta Universitas Sultan Ageng Tirtayasa, jurusan Teknik Sipil kelas A. Di sini saya akan membahas beberapa soal fisika dasar, dua yang membahas tentang medan listrik. Yang pertama soalnya kita catat ya. Di sini ada 3 soal. Sebenarnya udah banyak soalnya, cuman kita kerjakan tiga dulu ya. Ada di sini diketahuinya, di sini ditanyakannya yaitu besar geolisik antar muatan di pusat dengan muatan di kulit kedua. Yang kedua yaitu besar geolisik antar muatan di pusat dengan muatan di B. Yang ketiga yaitu besar geolisik antar muatan di pusat dengan muatan di C. Langsung aja kita kerjakan yang nomor A ya, yaitu kan rumusnya QA dikali QD per R2 pangkat 2 sama dengan yaitu 9 kali 10 pangkat 9 dikali QA nya yaitu 1,6 dikali 10 pangkat min 19 dikali 1, minus 1,6 dikali 10 pangkat min 19 per R2 nya yaitu 1,6 dikali 10 pangkat 10 ini pangkat 10 ya, pangkat 2 itu hasilnya min 23,04 dikali 10 pangkat min 29 per 2,56 dikali 10 pangkat min 2. Enggak, ini 10 ya? Oh iya, min 10, maaf. Berarti ini min 20. Ya, min 20 sama dengan min 9 dikali 10 pangkat min 9. Ya, ini isinya. Oke, langsung lanjut ke nomor 2 ya. Lanjut, kita nomor B. Ini mana ya? Spidol. Nomor B. K QA per F1 yaitu 9 kali 10 pangkat 9 dikali 1,6 dikali 10 pangkat QA nya min 19 terus dikali QB nya min 1,6 kali 10 pangkat min 19. Ini min 19 ya, terus ini R1 nya yaitu 1,2 dikali 10 pangkat min 10 dalam kurung pangkat 2, isinya yaitu min 23,04 dikali 10 pangkat min 29 per 1,44 dikali 10 pangkat min 20 sama dengan 16 kali 10 pangkat min 9 ya, min 9 ya. Ya, ini isinya. Lanjut ke nomor yang C. Oke, langsung aja kita kerjakan ya. Yang D nya, yang D itu kan besar geolisik antar muatan di kulit keduanya itu kan QD. Berarti kita masukkan K QD dikali dengan kulit kedua dengan muatan B, berarti QB ya, QB per R pangkat 2. Ini berapa sih? Kan di sini hanya diketahuinya R1 sama R2 aja. Langsung aja kita cari rumus R-nya dulu ya. Yaitu R-nya tadi R di si B-nya ya. R2 di si B. Di si B dan di si. Tadi kan diketahui bahwa R maksudnya gini loh. Kita nyari si R-nya itu dengan cara kayak gini. Tadi R1 nya kan udah diketahui bahwa 1,44 ya. Ini R1 yang ini 1,44 dikali 10 pangkat min 20 ya. Terus ditambah 2,56 ya, yang si R2 nya itu dikali 10 pangkat min 20 sama dengan 4 dikali 10 pangkat min 20 ya.
sama dengan 2 kali 10 pangkat 2. Pangkat min 10. Ini R-nya. Berarti kita masukin si R-nya itu akar maaf, kok akar lagi sih? Gue grogi banget gue. Jadi si R-nya, maaf ya saya grogi. Si R-nya itu diketemukan bahwa 2 kali 10 pangkat min 10 hasil dari akar si R1 pangkat 2 sama R2 pangkat 2 ditambah R pangkat 2, yaitu di sini hasilnya. Jadi kita langsung masukin aja si R-nya itu ini. Oke, nanti kan maaf ya, di sini ramai sedikit ramai. Sama dengan kayaknya 9 dikali 10 pangkat 9 dikali 1,6, idenya min 1,6 kali 10 pangkat min 19 dikali IB-nya yaitu min 1,6 dikali 10 pangkat min 19 ini tadi berapa? 2 kali 10 pangkat min 10 pangkat 2 sama dengan berarti 23,0 pangkat 04 dikali 10 pangkat min 29 4 kali 10 pangkat min 20 ya, sama dengan 5,76 dikali 10 pangkat min 9 M ya. Jawabannya langsung ke nomor selanjutnya. F besar asupan galisik di muatan pusat atom. Nomor F. Di sini kan ada sumbu X dan sumbu Y ya. Sumbu X nya itu sama dengan 9 dikali 10 pangkat min 9, sedangkan min 9 maaf. Sedangkan si sumbu Y nya, karena si ini nih besar gayanya itu sama sedangkan berlawanan arah, berarti isinya 0. Dan gaya listrik di muatan pusat atomnya yaitu 9 dikali 10 pangkat min 9 ya, ini isinya. Lanjut nomor G. Aduh, udah sampai sih. Oke, lanjut yang G. Di sini G-nya yang tanyakan besar asupan gaya listrik di muatan di kulit kedua sumbu. Jadi sumbu X di sini berarti sama ya, pasti sama dong. Kulitnya yaitu 37 derajat. Langsung dimasukin aja FBD dikali cos FBD cos 37 derajat ditambah FCD cos 37 derajat dikurangi FAD ya, sama dengan 5,76 dikali 10 pangkat min 9 dikali cos 37 yaitu 0,8 tambah 5,76 dikali 10 pangkat min 9 dikali 0,8 dikurangi 9 kali 10 pangkat min 9 sama dengan 0,216 kali 10 min berapa? Min 9 ya? Ya, min 9. Min 9 N. Arahnya ke kanan. Karena si sumbu Y-nya itu sama besar gayanya, tapi berlawanan arah jadi 0. Dan jawaban dari si besar lusutan gaya listrik di muatan di kulit kedua itu
Berarti ini ada kita ke nomor yang E nya kan di sini dengan muatan di C, berarti K dikali Q D kali Q C per L pangkat 2 sama dengan K nya itu 9 kali 10 pangkat 9 dikali 1,6, D nya mana ya, kali 10 pangkat minus 19 kali minus 1,6 kali 10 pangkat 19 kali kita tadi ketahui langsung aja kali ya, 4 dikali 10 pangkat min 20 ya. Langsung berarti tadi sama aja ya sini 5,67 dikali 10 pangkat min 9 ya, ini sini. Langsung ke soal berikutnya. Ini soal selanjutnya yang H besar rasutan medan listrik pada titik muatan di pusat atom, yang I besar rasutan medan listrik pada titik muatan di kulit kedua. Oke, langsung aja kita kerjakan yang nomor H. Nah, berarti I pusat ya, E pusat, EP aja lah. Ya udah tulis E pusat. Berarti E pusat per muatannya ya, pusat muatannya. E pusatnya itu kan minus 9 kali 10 pangkat minus 9 per Q-nya itu 1,6 dikali 10 pangkat min 19, jadi sama dengan 5,625 dikali 10 pangkat 10 N per Q. Yang I pusat, E pusat, kulit kedua sama dengan berarti E kulit kedua sama aja sih caranya, E kulit kedua per Q. E kulit keduanya itu 0,216 lah ya tadi, 0,216 dikali 10 pangkat min 9 per min 1,6 kali 10 min 19 sama dengan 0,135 dikali 10 pangkat 10 N per C. Kulit keduanya itu kan Q-nya itu ngambil dari yang tadi, jadi min 1,6 kali 10 pangkat min 19. Kulit kedua tadi 0,216 itu tadi yang dari soal sebelumnya itu loh yang jawabannya. Terus kalau Q-nya itu dari si Q-nya kulit kedua, yang kulit kedua jadi min 1,6. Bisa di sini aja ya, berarti isinya itu 0,135 dikali 10 pangkat 10 N C. Ini jawaban dari yang soal selanjutnya yaitu potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi muatan B, yang kedua jika dipengaruhi di muatan C, yang ketiga sama jika di muatan D. Mohon maaf ya di sini beramai banget karena kondisinya mau lebaran. Oke, lanjut kita kerjakan nomor J ya. Di sini kan ditanyakan potensial listrik di pusat atom jika hanya dipengaruhi potensial listrik berarti V Q per R. Jadi tinggal diubah si Q-nya, kalau misalnya di muatan B ya Q B, kalau muatan C itu Q C, kalau muatan D ya Q D. Jadi langsung aja yang J ya. J itu V sama dengan K-nya ketinggalan. K, di sini K ya, K Q per R. K-nya itu kan 9 dikali 10 pangkat 9. Partinya Q si B-nya itu berapa? Yaitu min 1,6 dikali 10 pangkat min 19 ya. Per N-nya itu 1,2 dikali 10 pangkat min 10 ya. Sama dengan min 12 N per C. Lanjut yang K sama sih, karena si muatannya itu sama besarnya min 1,6 kali 10 min pangkat 9. Jadi isinya juga min 12 N per C. Lanjut yang nomor L ya. Yang L di sini min 1,6
dikali 10 pangkat min 19. N-nya itu 9 ya, 9 kali 10 pangkat 9. N-nya itu 1,6 dikali 10 pangkat 10 sama dengan min 9 N C. Ini jawaban dari si J yang ini, jawaban dari si K yang ini, dan jawaban L yang ini. Ini ada soal yang kedua, nomor kedua, dan ada beberapa soal beranak. Ini diketahui tegangan listriknya yang tegangan pertama yaitu 20 volt, yang ini hambatan yang ke satu yaitu 2 ohm. Ini saklar terbuka, tapi kita bikin di sini kan paralel, terus saklarnya ada tertutup dan terbuka. Kita gambarkan yang terbuka. Lalu di sini ada yang hambatan ketiganya 2 ohm juga. Yang ini tegangan listrik yang 10 volt, yang ini hambatan yang keduanya itu 4 ohm. Oke, saya sebelumnya akan menuliskan beberapa soalnya terlebih dahulu. Oke, di sini ada soalnya yaitu kuat arus listrik pada hambatan R1. Yang kedua ada hambatan kedua, yang ketiga kuat arus listrik pada hambatan yang ketiga R3 juga. Kita langsung kerjakan aja ya. Oke, di sini kan voltnya tadi berapa sih tegangannya itu ya? Tegangannya itu kan 1. Rumusnya itu kan V sub I kali R. Apa maksudnya? Sedangkan tadi tegangannya kan diketahui bahwa 20 ya. 20 volt. I-nya itu kan kuat arus ya. R-nya itu berapa tadi? 2. Berarti I sama dengan 20 bagi 2 10 ampere. Ini nomor A. Yang B sama aja sih yang B. Yang B itu kan sebelah sini kan, tadi kan ada yang sini ada yang sini. Karena di situ kan terbuka, maka terputus pas di tidak ada arus listrik, maksudnya itu. Jadi terputus, maka jawabannya yaitu V sama dengan 0 ampere. Terus yang C juga sama, karena posisinya itu tadi yang kedua, saklarnya itu di sini, masih ingat gak? Tadi kan saklarnya di sini ya, kan gitu. Nah, gitu kan. Di sini saklarnya kedua, di sini kan posisinya antara R1 R2 di sini. Jadi di sini pun 0 karena dia terbuka posisinya. Jadi kuat arus listriknya tidak mengalir karena terbuka. Seperti itu jawabannya. Lanjut yang B ya. Ya di sini ada soal lagi selanjutnya yang nomor D, E dan F, yaitu ditanyakan beda potensial per si hambatan itu dari S1, R2 dan R3. Langsung aja kita kerjakan yang D yang sampai F ya. Beda potensialnya itu rumusnya F1 sama dengan I F, sama rumusnya kayak pertama. Tadi kan I-nya udah diketahui ya, bahwa I-nya yang pertama itu adalah 10 dikali 2 yaitu dikali R yaitu 2. Jadi 20 volt. Yang kedua akhirnya sama aja ya rumusnya, nggak usah ditulis. Berarti I nya tadi berapa? 0 kan, dikali R nya berapa? Jadi R, bukan hambatannya itu 4 ya. Sama 4. Terus sama dengan 0 volt. Yang F juga sama, I3 dikali 0 hambatannya 2 ya, kalau salah. Oke, 6 volt jawabannya. Oke, soal selanjutnya guys. Oke, sekarang lanjut nomor ini, yang nomor G, yang itu yang ditanyakan kuat arus listrik pada hambatan R1 sama R2 dan R3 tapi dalam kondisi tertutup ya. Oke, yang G. Nanti kita cari harus loopnya dulu ya. Cari loopnya ini loop, ini yang menyapa loop pertama. Berarti tadi kan si hambatannya tegangannya segini, terus I1 dikali 2 sama 0. Berarti I sama dengan 20 dibagi 2 yaitu 10 ampere. Terus yang H di hambatan yang kedua ya. Langsung aja. Berarti minus 10 ditambah I3
arus listrik yang ketiga kali 2 ditambah arus listrik yang satu dikali 2 ditambah arus listrik kedua kali 4 0 berarti 10 ditambah 2 arus listrik ketiga ditambah 20 ditambah 4 ya 0 2 3 10 dibagi 6 5 per 3 per 3 ampere ini ya ini sih 5 per 3 ampere berarti jawabannya yang G itu 10 ampere yang H itu 5 per 3 ini 5 per 3 ampere yang I pun 5 per 3 ampere karena si R2 sama R3 tuh udah. Oke, lanjut soal berikutnya yaitu JKL sama soalnya beda potensial di hambatan R1, R2 dan R3 tapi dalam kondisi sangkal tertutup. Langsung aja dikerjain ya. V sama dengan I, R sama dengan berarti 20 volt ya kan? Tadi kan 10 ini akan 2 jadi 10 dikali 2 jadi kan si pot arusnya itu kan 10 ya jawabannya dikali 2 berarti 20 terus K yang kali itu V sama dengan I kali R sama dengan 5 per 3 berarti 5 per 3 dikali 2 ya dikali 2 kan? Iya berarti 10 per 3 ya jadi sama yang H I J K L ini dia V sama dengan I kali R sama dengan I nya itu kan min 5 per 3 dikali si hambatannya itu 4 berarti jawabannya min 20 per 3 volt ini jawabannya yang si L yang J yaitu 20 volt yang K yaitu min 10 per 3 volt yang L yaitu min 20 per 3 volt. Oke, mungkin itu aja dari saya cukup. Mohon maaf jika ada kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.